nakoy pagbuhat sa mga karon. Takane, lollipop og soup. Saan ako na? Pag tawa, practice tudloan tika. Asan bit mo? Kani ka kam gunit sabon. Diri lollipop. Nya karon. Nya, paano na nimo? Muang pag soup akong ingon si Muto nimo. Pag lollipop imo ang gaunon. Sige daw practice ta. Okay. 1 2 3 soup. Lollipop. Oh, sige. Sagot ta? Sige, sige. Okay, paspason ako ha. Sige. Okay. Lollipop. Soup. Soup. Lollipop. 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 Soup. Oh, nakita man mo. Lollipop, lollipop, lollipop. Sige. Tapos, okay, balik tara. Okay, balik tara na to. Sige. Lollipop. Soup. Lollipop. Paspasa. Lollipop. Soup. Lollipop. Soup. Anak ka ng pu. Anak ka ng pu. Ano kikaon ba ito?